Hoko teisa hati o tini no puila nugo thaipung kumun motom jip jip nokhorwi tongkha. 다가가서 말을 할 거야. Haino hai tinini bagwi tiyar wngkha watwi phainani bagwi norok nugwi no mankha na bwswk khe nokha somklai phaikha achomsa phano watwi phairwi mano tabuk dipor jorani 3:30 se tamdrop kho. Time bai weather kisa phano miliya. Watwi phaiyasani swkang hoko teisa hati o thangwi mai kwthwng thai kwthwng pai phainani bagwi ang bo tabuk nokhorno nai tongo. Ang watwi phaiyasani swkang hati o thangwi phaikha na himanle customer bo phai tongkha, aboni bagwi kisa ma bwthakha tabuk. Customer no kisa naisingwi tongkho. Borok phaigra tong, borok kisa malaiwi phataphot thangwi mai kwthwng rok pai phaijanai tongo. Tam tukhasa? Kwtwi da? Li? Tam li? Tam li saka de? Titi bobo titi? Titi bobo? Ubo? Hingke tabuk le customer no bidai ri paikha, tabuk hingke hoko teisa hati o lam risinai ang mai kwthwng painani bagwi, watwi phaiyasani swkang phataphot mai kwthwng paiwi nogo sokpaina nangnai, mai kwthwng kisa phano kwrwi. Watwi hingke phaisinai no tei miss kwrwi kha, je nokha gurumwi tongkha, tei bisi balok glak, srapsani bisingo no watwi phairwi mano achomsa. So guys, finally phai kaso paikha tabuk hok teisa hati o. Twrwk twrwk tabuk hati khe khorsa khainani bagwi nokhornai ang. Watwi twi hingka khe phaiya kho. Nok phaiman jora watwi twi phaina hinwi belai kheno wanai tongmani. Haiphano watwi kwrwi. Sale phaino tok bisi balok glak watwi. Watwi phainani swkang phataphot mai kwthwng thai kwthwng paiwi nok digi lam rinai. Watwi ni jorao hingka khe mai kwthwng phalnai rok bo aswkno kosto tei painai rok bo aswkno kosto. Painai rok bo tabuk hurumustu wnglaiwi pailai tongo, watwi phaiyasani swkang mai kwthwng thai kwthwng pai twlangnani bagwi nogo. Phalnai rok bo datino phalwi kwlangnani bagwi borok bo tabuk belai kheno wanajak. Obo wngkha Hokotwisa hatini PS road. Norok nugwi no mankha na yang digi no mai kwthwng thai kwthwng achugwi phalwi tongo. Yang digi je mai kwthwng thai kwthwng phalnai rok wngkha, oborok jotono hachwk nokchukni mai kwthwng thai kwthwng, muya rok, mikhumu rok, nini kwbangma abo hai hachwk nokchukni organic vegetables manthogo sar sara. Hokotwisa hati o tini no puila nugo thaipung kumun motom jip jip nokhorwi tongkha. Obono da pai waisa mano lama kinaro subrui tangno obo hai khe wansugwi tongkha ang khe. Abo se khuwa rok phano nangwi mano ta. Hai phano chanai jora naiwi man man dino hwnkha ang khe. Norokni bagwi content tubui tongo ang. Thaipung kumun subrui chamani lama gana o abo hai content phai tongo norokni bagwi. 150 ko obo thaisani. Size to belai kheno kaham. Iko oboni gana tha bo tongo naidi. Tha bolong hinwi. Muya bai chana belai kheno khapi o bo tabuk. Nokhani obostha to besi chathaya, hai phano watwi to phaiya kho. Tom tom driver rok bo passenger maya ni bagwi yang waisa yang waisa gurilai tongo. Chini Tiprasa rok bohongni bagwi hachwk nokchukni phung aidrop ni siming nokhorwi mai kwthwng thai kwthwng rutugwi sari kwlai kha hwnkhe hatio tuwi phalpaijao. Bohokni bagwi tamle khaina nangya tongsi. Ta phaksa. Tani no kono ni khujak ta. Chokdoi. Twisani khangrai obo hwnkha hwnkhe. Iko chopra kaisa 40 taka pho. Kaisa chopra o 10 kan tongo no. Obo wngkha pura pure. Obo emni hwnkha hwnkhe khetorokni ya. Obo wngkha twisani. Iko jaga hwnkha hwnkhe sikambuk tongo, sikambuk. Belai kheno tasty. Iko jaga jotono organic vegetables mango. Hukrungni tubumani. Khundru pwirok, milok bantarok, muyarok, nini ganglarok, khangrairok, yang digi bo tongo iko. U yang digi hwnkha hwnkhe muya. Iko bo hwnkha hwnkhe babra mikhumu, buphang mikhumu. Iko bo wngkha buphang mikhumu. Iko, obo thai tamo nok sisini nai naikha di. Belai kheno tasty obo. Obono hwnkha hwnkhe Debbarma rok hwnkha hwnkhe khwichang hino. Hwnkhe Tripura rok hwnkha hwnkhe thamachang hino. Obo tamo khumu sagra. Naidi bwswk kuphur kuphur. Norom. Obo ta gangla bai bwtwi chakha hwnkhe belai kheno tasty wngnai. Iko naidi. Obo hwnkha hwnkhe chibu colour. Obo wngkha hwnkhe batima bokong hino, batima bokong. Watwi bo phaina nai tongkha, tei swrapsani bisingo no phai mano. Iko borok hwnkha hwnkhe bolongo jora kwrwi kha. Phung aidrop mai kwchang khopsa chawi thangmani ba, diporo mai mui masa buya. Borok bolongo tanani jora kwrwi kha. Aboni bagwi tabuk hatio phaino tanwi phalwi tongo tei jora. Jotono bokhokni bagwi khaina nango. Iko naidi, joto muya ha kwtwi. Kwtwi wngnai bo. Iko naidi bukur bwswk bang.